Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. April thla ni 18, 2026, Zarhte ni i kan rel hngami Baibal. Lamkaltu a ngan paruk a hme pakhat in pasarih. Bawmtu pasarih. Cu hnu tlawmpal ah cun zumtu kha an karh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei hna cu nifate thil i phawtnak ah hrelh deuh an si tiah an zai. Cucaah lamkaltu pahleihnih hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i, Kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Cucaah u le nau hna, nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law, cu hna cu hi thil a tawlreltu ah kan thiah hna lai. Kannih tu cu thlacam le Pathian biachimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hmang ko lai, tiah an ti. Lamkaltu hna nih an chimmi cu an dihlak in an lung a si i cucaah zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi Steven, Philip, Prokhorus, Nikanor, Timon, Parmenas le Antiok khuami Jentail mi Nikolas, Judah phung a zulmi kha an thim hna. Cu hna cu lamkaltu hna sinah khan an hei chuahpi hna i thla an campiak hna i an lu cungah an kut an chuan. Cuticun Pathian bia cu a karh chin lengmang. Jerusalem khua chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i tlangbawi tampi zong nih cu zumhnak cu an pom ve. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan paruk a hme 16 in 21. Jesuh ti cungah a kal. Zanlei a hung si tikah a zultu hna cu rili ah khan an vung kal i lawng kha an i cit i Kapernaum khua leiah khan rili cung cun an kal. Khua a hung mui i sihmanhsehlaw Jesuh cu an sinah khan a ra hlei lo. Thlichia a hung hrang ciammam i tilet kha a tho. Khan thum khan li tluk lawng cu an zah tikah khin Jesuh cu rili cungin a ke in a rat i an lawng a hun naih kha an hmuh. An thin a phang ngaingai, sihmanhsehlaw a hei auh hna i, "Nan thin phang hlah u, keimah pei ka si cu," tiah a ti hna. Cucu an theih tikah an lawng chungah cun an luhter i luklak te ah khin an i tinhnak hmun cu an phan colh. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin RVA in Pathian bia thazaang a latu zumtu unau nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin voikhatnak kan relmi lamkaltu a ngan paruk a hme pakhat in pasarih, Thawngṭha bia Johan a ngan paruk a hme 16 ting 21 chung i ṭanter ka duhmi Tihphannak lungretheihnak nih a teimi zumtu kan si lo, a teitu kan si. Harnak chungin a kan chuahtu Jesuh a si timi in thazaang la hna u sih. Tihphannak lungretheihnak cu Jesuh kan bochan lo ruangah a si. Kum khat chung ni 365 a um bantukin Ṭih hlah timi hi Cathiang chungah voi 365 a um ve. Pathian nih nifatin in a kan umpi zungzal ko timi hi kan hmuh. Nifatin in ka fa ṭih hlah, phan hlah a kan ti lengmang ko. Nihin thawngṭha bia kan relmi chung zongah na thinphan hlah, keimah pei ka si cu a ti hna i an i timhnak hmun cu lunglawm tein an phan kho timi kha kan hmuh. Salm 107 a hme 28 in 31 chungah an harnak chungin Bawipa nih a kham hna. Thlichia ti le a daiter. Harnak chungin a kan chuahtu Bawipa a si. John the Cross nih hitihin thla a cam. Lungretheihnak, thinphannak tong loin ka nunnak hi ka la rih hlah, tiah thla a cam. Lungretheihnak na tong bal lo ahcun Pathian a ṭhatnak hi na thei kho lai lo, a ti. Nihin kan Bawipa Jesuh nih. zumhnak sanching umter a kan duh timi hi thawngṭha bia kan relmi chungah kan hmuh. Mithiang hna nih lungretheihnak, ngaihchiatnak, soiselnak, thinphannak hna hi zumtu hna kan thazaang le kan rawl a si an ti. Lamkaltu a ngan 16 a hme 16 ding 30 chungah Jesuh ruangah Paul le Silas cu harnak nganpi chungah an um ko. Sihmanhsehlaw Paul le Silas cu Bawipa sinah thla an cam i Bawipa thangṭhatnak hla an sa. Thongtla vialte nih an ngaih hna. Hmakhatte ah thong innka vialte a hung dih i thongtla pawl thir cicing vialte aa phuai dih. Bawipa cu harnak chungin a kan chuahtu a si. Thir cicing nih aa tlaih kho lomi cu thlacamnak a si. Zumhnak sanching in umter a kan duh. Nihin thawngṭhabia kan relmi Jesuh cu zultu hna nih ti cung a ke in a kal kha an hmuh tikah an thin a phan ngaingai i mithla a si an ti. Bawipa Jesuh nih nan thin phan hlah u, keimah pei ka si ko cu a ti hna. Peter nih Bawipa na si taktak ahcun na sinah ka ke in ka ratter a ti. Jesuh nih ra a ti. Peter cu Bawipa sinah a kal. Thlichia ti le a tho kha a hmuh tikah a thin a phan i ti chungah a tla. Peter nih Bawipa ka kham ko tiah a ti. Jesuh nih a kham. Thlichia ti le kha zoh hlah. Thlichia ti le a daitertu Jesuh kha zoh na dam lai. Ṭihnak, phannak, lungretheihnak nih a teimi zumtu kan si lo. Ṭihnak, phannak, lungretheihnak, soiselnak a teitu zumtu kan si. Zumhnak sanching in umter kan duh. Harnak chungin a kan chuahtu Jesuh a si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm. Atu caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Rawlṭam lo buin rawl kan ei ahcun a ṭha maw? Rawlṭam lo buin rawl ei cu ngandamnak caah ṭihnungmi a si. Minung kan nunnak caah ti le rawl cu a herh bikmi pakhat a si nain rawlṭam ṭung loin rawl ei kha ngandamnak caah ṭihnung ngai a si tiah thiamsang hna nih an chim. Cornell University ah hlathlainak an tuah i rawlṭam lo buin rawl a ei lengmangmi cu rawlṭam caan lawng ah a eimi nakin thlum-al vitamin kha a hleihluak in an pum chungah a um tiah an hmuh. A bik in thawhhlam rawl breakfast tampi le khim lakin a eimi hna hi an ngandamnak caah ṭihnung ngai a si. A ruang cu breakfast rawl paohpaoh hi chiti le a tlornalmi hang tampi aa telmi an si tikah a hleihluak thaunak, zunthlum zawtnak le pum rihnak te hna a chuahpi. Rawlṭam lo buin rawl kan ei tikah a hleihluak in thlum-al dat kha kan pum le kan thihri chungah a karh i kal zawtnak, thinphin, cuap, zunthlum, thithlum le zen zawtnak te hna a chuahter khawh. Atu bantukin hlathlaitu hna nih an siangngakchia pawl kha carbohydrate dat tampi aa telmi rawl kha an eiter hna i rawlṭam lo buin rawl a eimi kha an thihri chungah a hleihluak thlum-al dat kha a um i ngandamnak caah ṭihnung ngai a si kha an hmuhmi a si. Mitsur hi sii-ai caah a ṭhathnemnak a um maw? Mitsur cu antioxidant, cancer dohnak thilri aa khonnak hmun pakhat a si. Mitsur a sen, a raang le a hel aa tel lomi cu antioxidant quercetin timi tampi aa tel. A hawng ahhin thikhalnak a kham khotu resveratrol aa tel. Cu nih cun thi chung i a ummi cholesterol a karhter. Thlalangawng chung i mitsur sen hna nih bacteria le virus rungrul hna kha a thah khawh. Ngandamnak caah kut ṭawl ningcang a dotdot. Na kut cu zeitik caan ah dah na ṭawl hna lai? Zun inn in na chuah tikah, rawl na ei hlan paoh ah, chuan awk ti rawl na timh na chuan hlan ah, fale zunpi na ṭawl na thianhpiak hnu paoh ah, fale rawl na pek hlan paoh ah, kut ṭawl ning a dotdot cu zei hna dah an si? A hmasa ah na kut kha ti in toih. na kutphah dihlak chaphiat na thuh lai. Na zapei, na kutpha hnulei, kutcang hliah, kutdong kar dihlak hnor law huat chih. Kutṭial, bankhang hrolhnak kuthliah tiang pakhat hnu pakhat tling khipkhep in chaphiat in na thuh lai. Bankhang hrolhnak kuthliah in thok law ti a thiangmi in ṭawl ṭhan. Din ti ṭha ti thiang timi hi zeidah an si? A nawi a sen ti bantuk muihmel le a kha a thlum ti bantuk a um lomi, a tawne a um a nawimi a si lomi, mi kha harnak a pemi rungrul a um lomi, harnak tuarnak a sitermi dat thil a um lomi. Mah bantukin thiantermi ti cu din awk ti thiang ti ṭha tiah ti khawhmi ti an si. Lung zawtnak le fangvoi. Canada silei thiamsang hna hlathlainak ah fangvoi einak cu lungthin damnak caah a bawmchan kho tiah an hmuh. Fangvoi cu a lin i a ciap pahmi khuacaan umnak hmun ah cin khawhmi a si. Fangvoi cu a thlum i tlawmpal te a phak. Fangvoi ahhin vitamin B1, B5, vitamin C, phosphorus, magnesium le a hmin dat aa tel. Cu lengah amino acid le sadat zong aa tel. Fangvoi a ei pengmi cu an lungthahri kha a ṭhawnter. Lungthahri thikalnak a bawmh khawh. Cu lengah pawpi cancer sinak a ṭhumh khawh tiah cu an hlathlainak ah an hmuh. Cucaah fangvoi einak nih lungzawtnak a khamh lawng si loin cancer zawtnak zong a zorter khawh tiah Canada silei thiamsang hna nih cun an chim. Bengkeng hang Maci Phyoyi Nifatin kan eimi rawl chungah hin sivai a sitermi dat an i tel. Cu sivai hna cu kan thin nih a ṭhawlpiak, a hlohpiak. Cucaah na thin thazaang a ṭhawn a herh. Na thin a thian i a nonak dingah kokek si kong ka chim lai. A teyawng a toa, thinphin titsa aihre, bipu, sipu tiin rungrul hna hi kan thin thazaang a der lawngah a lut khomi an si. Kan thin cu a thiang i a tha a ṭhawn ahcun hi rungrul hna cu a lut kho lai lo. Thin kha rungrul i benh khawh lo dingah ṭawlpiak a hau. Thin ṭawlnak caah na dinpiak awk cu Kawlram ah fawi tein ser khawhmi kan ngeih khawhmi bengkeng hang a si. Thin ṭawlnak caah a ṭha bikmi cu kokek nih a pekmi maci phyoyi a si. Bengkeng thei nih thin kha a noter i thin ronak, thin zornak, thin utnak, thin hahnak, thin thutnak hna can lo dingin a khampiak. Maci hang serning cu hitihin a si. Bengkeng thei a hminmi kutsum khat kha ṭhangiah thanthliang sen tlawmpal he hrai chungah na rawn hnuah tisa a tlokmi na toih chih lai. Zingka in na tuah a si ahcun zanlei ah din khawh a si cang. A thur pahmi na duh ahcun reite na sur chih lai i a kik ngai in na din duh ahcun tikhal yikhe na paih chih lai. Ṭhangiah hang nih khan na thin chung i sivai a thu a nammi lawng si loin na pawchung a lin a thumi hna zong kha chungnemmi ah na pum chungin a chuahter lai i na pum a zanter lai. Sivai a thu a nam, a lin a thak vialte a thiang lai i na thin thazaang a ṭhat deuhdeuh tikah cun na ngan a dam lai ti cu a fiang cang ko. Minu asiloah Bawinu Mary. Baibal Cathiang chung i minu tiah a timi tam deuh cu Mary, Bawinu Mary kha zohchunh in a chim duhmi a si. Cu kong cu kan Baibal Cathiang chung kan zoh tikah Bawipa Jesuh nih cun lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo tiah a ti ko nain zeicahdah Catholic Khrihfa hna nih Mary hi hi tluk tiangin upat le bochannak an ngeih hnga? Vawlei mi vialte a kan khamhtu cu Mary a si ṭung lo. Jesuh Khrih lawnglawng pei a kan khamhtu cu a si i amah cu pei kan upat awk le kan biak awk a si ko cu. Mary thamtham cu Pathian Fapa minung a cannak dingah caan tlawmpal hlan chungmi pei a si ko cu tiah khuaruat setsai loin a chimmi kan tampi. Tahchunhnak an lakmi hoi hna ahcun inn sak kan duh tik i rianṭuan ṭhut-um chungnak i sakmi saptawn an ser chommi pei a si ko cu hei ti te hna le arti cu a fa a keuh hnu ahcun a heng artehawng cu biatak tein fimhlawm le hmaizah upat len awk a si ṭung lo. Hmunthur ah pei hlonh a si ko cu hei ti te hna le. Zu le va hna zong titit hnu le fonfat hnu ahcun an bu cu an hlam ti ṭung lo tiah saptonh sak chungmi arte heng, zu bu va bu he zong a tahchunh ngammi an um rih. Cucaah Jesuh Khrih hrin hnu ah Mary cu telh man moih awk a herh ti lo i ṭhathnemnak santlaihnak zong a ngeih ti ṭung lo timi biathlam zong a leng hoi. Vawleimi khamhnak tuanbia ah Bawinu Mary he pehtlai in arte heng bang hlan chommi a si le si lo cu hramthawknak Baibal Genesis in a donghnak biathlam tiang kan zoh lai i kan dothlat hmasa a hau. Nangmah le minu cu nan i ral lai i na tefa le minu tefa zong ral ka siter lai. Minu nih na lu kha rial aan zuam lai i nang nih a kedil kha cuk naa zuam ve lai tiah a ti. Genesis a ngan pathum an he 15. Hi Baibal cacang zoh tikah rul lu a lamtu ding minu cu ahodah a si hnga? Eve a si hnga maw? Asiloah nu dang pakhatkhat maw a si hnga? Eve kha a chim duhmi a si hei ti tuah u sih. Eve cu rultu nih pei a rak hlen khawh i sualnak chungah a kan tlakpi chih i Pathian chiatserhnak zong cu a huah phah cang cu. Eve nih cun a ke in rul lu a lamh khawh ding cu sullam a um lo. A si ah tah ahodah a si kun hnga? Nu dang cu ahohmanh si khawh dawh an si ti lo. Vawleimi vialte a kan tlanh i a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih i a nu Mary lawnglawng hi rul lu a kan lamhpiaktu nu cu a si ko. Hihi kan chim tikah mi cheukhat nih mah leikap hoih rumro i mer ah an kan ruah ve lai hoi caah sau deuhpi in ka vun fianter rih ko lai. Johan ṭialmi biathlam chungah hitin a ṭial: Cun van ah khin khuaruahhar a simi hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a thuam ah nika a si. Thlapa kha a ke in a lamh i a lu ah arfi 12 bawi luchin aa chinh. Nau a hring dengmang i nau nganfah in a si. Biathlam a ngan 12 a me pakhat in pahnih. Mah minu khi aho a si ti ahcun kan ruah awk a si lai tiah kan tuaktan tikah Jesuh nu Bawinu Mary a rak si ko kha kan hmuh. Asinain mi cheukhat cawnpiaktu le phungchimtu hna nih cun Baibal chung i nu tiah a ummi cu Khrihfabu pei a si ko cu tiah an ti i Baibal cacang cheukhat tu ahcun nu timi cu Khrihfabu tiah a ti duhnak a si ve taktak ko nain biathlam 12 i minu tiah a timi tu hi cu bupi a ti duhnak si loin Mary tu kha a sawh deuhmi a si. Zeicahtiah nu cu nau nganfah in a aimi nu tiah a ti caah Khrihfa bupi cu nau a pawi i nau nganfah in a aimi si loin Khrih a pawitu nu a si tiah a ti duhnak tu kha a si deuh. Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha nu nih cun a hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak zau i Pathian le a bawi ṭhutdan cungah an kalpi. Biathlam a ngan 12 a hme panga. Thirfung in miphun vialte a uktu ding fapa cu ahodah a si? Jesuh Khrih hlei in a dang ahohmanh hmuh khawh an si lo. Hi kong ah hin minu timi hi Khrihfabu a si ahcun Khrihfabu nih miphun vialte a uktu ding fapa cu zeitindah hrin a si hnga? Khrihfabu cu amah Khrih Jesuh hrimhrim nih pei AD 30 kum thum ah a dirhtakmi bupi a si cu. Cucaah cun biathlam 12 chung i minu cu Khrihfabu a si tiah sullam an ngeihtermi cu sullam a ngei lo i khuaruat thiamnak le thleidan thiamnak a ngeih lo pinah phungning nunnak a ngei lomi khuaruahnak deuh a si. Cucaah miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa cu Jesuh a si i Jesuh a hringtu a nu cu Mary a si caah biathlam a ngan 12 a hme pakhat chung i minu cu Bawinu Mary hrimhrim a si ko ti kha a fiangmi a si. Hi kong hi profet Isaiah nih a rak chim chungmi bia a um. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel sak a si lai. Isaiah a ngan 74. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Hi Baibal cacang kan zoh tikah Bawinu Mary cu Pathian fapa minung a cannak dingah arte heng bangin caan tlawmpal hlan chungmi menmen a si lo i vawlei hramthawk in ningcang te le sullam ngeingai in rak thim chungmi a rak sinak kong tu kha a hung fiang deuh chinchin. Minu cu ni 1000 le ni 200 le ni 60 an rak zohkhenh lainak hmun le hma hna zong Pathian nih a rak timhtuah ciami hmun ah an kalpi. Biathlam a ngan 12 a hme paruk tiah kan hmuh i Mary le Joseph zong bawhte Jesuh kha Herod siangpahrang ralkut in luatnak dingah ni thongkhat le ni 200 le ni 60 chung Pathian nih a rak timhpiak ciami Izipt ram lei ah an um timi Baibal cacang zong cu hitihin a ṭial. Matthai a ngan pahnih a hme 15. Cuka ah cun Herod a thih tiang kha an um. Hi thil cu profet ka in, ka fapa cu Izipt ram in chuah awkah khan a si. Cuti a rak um caah cun Pathian nih a rak timhpiak ciami ram ah an tlikzampimi fapa hringtu nu cu Mary a si ko. Cu lawng si loin Cathiang nih limkeng cu minu cungah khan a thin a hung ngaingai i minu tefa a tang rihmi vialte hna doh awkah khan aa thawh. Cu hna cu Pathian nawlbia a ngai i Jesuh nih a phuanmi biatak zumh awk tlak tein aa tlaihmi hna kha an si. Biathlam a ngan 12 a hme 17 tiah a ṭialmi he pehtlai in nangmah le minu karlak ah siseh, na tefa le minu tefa karlak ah siseh, ral ka canter hna lai i minu nih na lu kha lamh aan zuam lai i nang nih a kedil kha cuk naa zuam lai tiah Pathian nih a timi hna Baibal caang hi aa kheng ngaimi a si ruang zongah Biathlam a ngan 12 a hme 17 i minu le Genesis a ngan pathum a hme 15 i minu a timi hi Mary ṭhiamṭhiam cu a si ti kha a lang fiang ngaingai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.